Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады рӕзтмӕ стыр цӕстдард цӕуы. Уый тыххӕй уын нӕ уацхӕсджытӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмӕджытӕ. Ӕвдисӕн сын арӕх вӕййы. Егъау ӕмӕ чысыл амалхъомдзинадӕн уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц. Фермертӕн та сӕ куыст парахатдӕр. Дзӕуджыхъӕуы хъӕууон хӕдзарады армукъаты та уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг вӕййы, Цӕгат Ирыстоны зӕхкусджытӕ цавӕр ӕмӕ цас бӕркадджын куыст кӕнынц, уый. Ӕрӕджы дӕр уыд хъӕууонхӕдзарадон армукъа. Республикӕйы фермертӕ дзы равӕрдтой сӕ продукци. Сӕ хӕрзхъӕддзинад сын федта нӕ уацхӕссӕг. Цы хатдзӕгтӕ скодта, уый та нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Ирон цыхт Мӕздӕгӕй, хӕрзад дыргътӕ Дигорайӕ ӕмӕ Елхотӕй, сыгъдӕг мыд Алагирӕй, стуры дзидза та Джызӕлӕй. Хъӕууонхӕдзарадон армукъайы бӕркадджын тӕрхӕджытӕ 30 бынӕттон фермерӕй фылдӕр равӕрдтой. Гуыбиаты Людмила хъӕууон хӕдзарады куыст фондз азӕй фылдӕр кӕны. Армукъамӕ та дыккаг хатт ӕрбацыд. Йӕ продукци фӕлхасгӕнджытӕн уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ у. Фыццаг куы райдыдтам кусын, уӕд нӕм нӕ хозяйствойы уыди ӕртӕ хъуджы. Уый уӕд райстам мах грант, ныр та нӕ фос баисты 76. Нӕ продукци абон рабаластам ярмаркӕмӕ ӕмӕ нӕ ӕнхъӕл стӕм ӕмӕ йӕ ауӕй кӕндзыстӕм иууылдӕр. Адӕм фӕрсынц нӕ продукци. Ӕлхӕнджытӕ дӕр армукъамӕ ныггуылф кодтой. Уӕвгӕ дзы алцыдӕр асламдӕр у, сӕйрагдӕр та хӕрзхъӕд. Уый у амидингӕнджыты сӕйраг домӕн. Цӕмӕй сӕ продукцийы зианхӕссӕг хъацӕнтӕ ма уа, уый тыххӕй та сӕм сӕ цӕст дарынц ветеринарон службӕйы кусджытӕ, бӕрӕг кӕнынц алы продукт дӕр. Уӕйгӕнӕгмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ бардӕттӕг гӕххӕтт уа, уӕд ӕлхӕнӕгӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Хорз продукттӕ балхӕнынмӕ ӕрбацыдтӕн. Кӕсын лӕмбынӕг, цӕмӕй ӕнӕхъӕндзинӕдтӕй уа, цӕмӕй мӕ фӕткъуытӕ ӕмбыд ма разыной, дзидза хӕрзхъӕд куыд уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъӕууон хӕдзарады министрад фӕнд кӕны ацы армукъа апарахат кӕнынӕн. Уыимӕ ма фӕзынд, цӕмӕй алы бон дӕр куса, уыцы фадат. Уый тыххӕй ссардтой инвесторы. Фӕнд кӕнынц хъӕууон хӕдзарады армукъатӕн иу бынат скӕнын, сифтонг ӕй кӕнын, цӕмӕй дзы алы бон дӕр базаргӕнӕн уа. Дзӕуджыхъӕуӕй Джызӕлырдӕм куы ацӕуай, уӕд уым рахизырдыгӕй иу бынат ссардтам. Ныридӕгӕн ӕй алцӕмӕй дӕр ифтонг кӕнӕм, арӕзтадон куыстытӕ дӕр райдыдтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ бынӕттон фермертӕн уый хорз фадат уыдзӕн сӕ продукци парахат кӕнынӕн. Базар кусдзӕн алы бон дӕр, бӕстыхӕйттӕ уыдзысты хъарм, уыдзӕн дзы уазалгӕнӕнтӕ дӕр. Уый ма ницы, фӕлӕ ма дзы фосӕн дӕр фӕз уыдзӕн. Бынӕттон фермерты продукци фӕлхасгӕнджытӕм хӕццӕ кӕнын. Уыцы хъуыдыйы фарс рахӕцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ армукъатӕ уал алы къуыри дӕр кусдзысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та хъуамӕ фестырдӕр уа. Гогаты Марат, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.